Yeah. Ali Aye Lígang né Mising ké culture, Lígang dina ahile দিওঁ আমি offer, নামৰ আগত নালাগে মিলিচনক মিষ্টাৰ, মাতিলে হৈ গ'ল অলি partner. Ei Mising ké hello kumpasudung, welcome back to my YouTube channel. So appíngé ngok so dungko room sokké, ngok dungko hostel sok appíngé kumpasudung odokké appíngé Ali Aye Lígang sok légang appíngé asin asin líkdung. So yampo Ali Aye Lígang odokké silo Saraswati Puja. So Saraswati Puja ngolu silo college lo kangkol gíye, odokké yampo Ali Aye Lígang nolum kangkanpé video moké dekhai ipo, jodi he time pamílo, karon ngolukké yampo exam dak, karon bondo imang, nolu appíngé kindak, ngoluk eta student lok ajjoko problem dakku, Ali Aye Lígang do, Ali Aye Lígang do na college khuliye na exam idak, so, are karon ajjoko problem émdak time milaila, jodi dekhaila dak ngolu nolum yampo Ali Aye Lígang dekhaipa, so silo katoka, ngoluk college sok Saraswati Puja, Saraswati Puja ngoluk okko okko idak si ngoluk college so, odokké hangkan kane kone minum kamu, pa kalu toka video dém, so, kalendo ongka ngo sin ready. আগন্তুক আহিবলগীয়া আলি আয়ে লৃগাঙলৈ শুভেচ্ছা থাকিল। Thank you, thank you, bro. কাইলৈ আহিম দেই, যাম দেই, Ali Aye Lígang চাবলৈ। So, odokké tílí ngolukké mondop dekhai. So, sé ngoluk college gate dé. So, arang olop gangé nolum kamopé, ngoluk kangkan kané college sok koné kídém. Chalo. Odokké sé ngoluk college sok jironi okko Brindaban dé, mane so appíng kangkíto, so appíng jirela dudak. Kangkítoka sé ngoluk college sok kangkan kané Saraswati kídé. Supak dogé dingila ngolu. Num kairo tobe college hole besi tani kamangai, karon sim siro college school émpénam, émpéla dol lo, Karengghor, Rongghor, odo besi tani dungabdak. So, odo ngolu silo, ngoluk college kinar ase. Karengghor dung, so nolum dekhaipa. Oka bolopak tani besi duban dung. So, ngoluin bolop gílgídung. Nolum kamopé. Ngolu kapara college émpénam supak konang kokang besi dam na. Kangkíto. Didi koing kaidang. Supak ngoluin arang lop gai. Odokké kato ngolu supak ga takmo ara supak. Odokké kangkíto. Ili Karengghor dé. Ilum kato Karengghor. Odokké sé kato. Aro sidik tani dusin. Ngolu kapara college émpénam. So bolopak tani besi duban dak. So, kato ka. Odokké supak nolum ngo arang élém dekhaipa. Kato. Sé kato ngoluk college to kangkané konangé. Hi, hi. Hi. Hi na. কেনেকুৱা লাগিছে? ভাল লাগিছে? ভাল, ভাল। So, আৰু kangkíto ase. Idi ukora kangkíto. Tini sari mongol kodung talete. Supak nolum arasém dekhaipa. Oh. Sé kato. So, gate bondo. Talete tani besi la, silo talangké mongol kore man, talangké kore man bondo motung. So, silo aram kato. Odokké kangkítoka, Karengghor sok ara dé bí, sém pidak. Oh, hom kato. Sé ara dé, karon silo tani besi dé, talete aru gomang, tinta mongol kodung talete, aru sokké gísala, aru tinta ngo paira, so mane total sarita ngo, sarita mongol kose. So, supak ngolu ekdom keik, okone ground floor do dung sé. Ground floor do, okang kato. Kato duk imana kangkíto. Yumma jing émda kato. Oh, kala guri tu tunggu ngo dé he. Kato. Odokké sariupine tani ebong tani ebong kato. Yumana kangkítoka. Oh my God. Nolum aja bang adin ko. Video mang dekhai kupa. Aru kato ngoluk college to kangkan konangé. কেনেকুৱা লাগিছে আজি? তই অসমীয়াত কবি বুলি ভাবিছিলো। আজি কেনেকুৱা লাগিছে আজি? আজি বহুত মজা লাগিছে। তোমাক লগ পাই বহুত ভাল লাগিলে। মই মিলি ব্লগ চাম চাম বুলিকে, মিলিক লগ পাম বুলিকে আশা কৰি আছিলো, তোমাক লগ পাই গ'লো, বহুত ভাল লাগিলে। Okay, okay, bye bye. Ajjoko dura supopé. Odokké sé appíng Karengghor asa kono appíng kumpasudung Ali Aye Lígang, appíng Ali Aye Lígang appíng asin asin líkdung. Odokké jodi time papa mílo ngo yampo video mokol gíye exam exam digela. So, odokké appíng mala ajjoko sindal katoka je, ngoluk Mising ké sokké Ali Aye Lígang mene. So, Ali Aye Lígang jodi bondo sondo pama mílo ba Ali Aye Lígang jodi ngolu ajjoko dawet tiwet ko mamílo ba Ali Aye Lígang ngolu ajjoko enjoy ko mamílo, idul enjoy ne. So, ajjoko appíng please sindal katoka, karon supakko bondo pamara, age kaye masudak. So, yampo jodi paru ngo video dekhai on chesta. So, appíng silo video sokké katon appíng si comment nangka, odokké yampo nolu kangka ba Ali Aye Lígang video dekhaipa so nolu. Silo video sokké katon appíng please comment bilangka, odokké jodi channel subscribe mana mílo, channel subscribe manoka, karon yampo nolu Ali Aye Lígang video kapanam na. So, kalo ka silo sé vlog sém kam ankusin appíng please comment bilangka, odokké silo haggo bong, tata bye bye, Mising réngam.